Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A kon na fesi fu yonguwan prenspari gi presidenti Chandrikapersad Santokhi. Owktu a tori disi knapu hei a tapu talmenti fu Granlanti. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nanga a komisi di mu sorgu taki yonguwan kon na fesi na ini Nickerie. Presidenti ben kari a komisi disi kon a libi gi komandi fu seti den tori disi. Den taki abra den proyekti di e waka noyaso gi yonguwan, ma owktu abra den tesi nanga den kwinsi di yonguwan na ini Nickerie abi. Na wan nyunsuman kon makandra 27 fu april di psa de, dan den poti son tori gi a ministri fu Skowtu Afersi. Wan fu den prenspari tori ben de a tan na baka fu pai nyanyan gi strafman na ini Nickerie. A tan na baka disi na wan paiman fu wan yari psa kaba. A libi makandra feni tak' a problema disi na a ministeria fu Moni Afersi e meki a psa. Ma a direktoro fu a ministeria fu Skowtu Afersi taki a tori disi no tru, a no wan politiki tori. Na a strafoso na Nickerie di den kari Hasselt, den sa bow wan umasma strafoso. Owktu wan oso sa bow pe sma di abi yepi fanowdu fu di den miti nanga ogratidu sa bow. Owktu wan strafoso gi yonguwan sa bow, ma owktu den di fu brandweer sa kisi wan oso drape, wan kazerne sobun. Ala disi kon na fesi na ini wan nyunsuman kon makandra a tapu 27 fu april di psa de na ini Nickerie. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.